Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bengket ka me kita ku bas perpulungen jabu-jabunta bas minggu enda. Sope denga sibenaken perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, ayat 1. Perpulungen ersadalah ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Toto kita. Aloken kami kebenaren kataNdu, Bapa, Kesah Tuhan si ngajari kemahenNdu, Kesah Tuhan ka si ngajari perpulungenNdu, gelah iangka kami, janah ngasup kami ndalankenca. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta bas minggu enda, ibuat i bas Epesus pasal 2 ayat 8 seh 10, bagenda nina kata Tuhan man banta kerina. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus. Labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Inempa Dibata kap kita i bas persadanta ras Kristus Jesus. IjadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken. Kekelengen ni Tuhan, si jadi tema man banta bas minggu enda me kap merencanaken ras ndahikenca. Lit kaitenna ku bas ngelitken bage pe ngerawat inventaris gereja. Sope denga kita seh ku je, teks enda berbicara tentang keselamatan. E maka, keselamatan enda i bas versi Dibata enggo jelas, enggo komprehensif, sangat-sangat komplit. Erkiteken kai? Adi sinen pemana Epesus 1 ayat 4. Nina bagenda, "Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebe." Ternyata keselamatan itu, sebelum kita berpikir tentang diri kita, sebelum kita berpikir tentang siapa kita, sebelum kita berpikir tentang apa itu keselamatan, sebelum kita berpikir tentang apa itu dosa, sebelum kita berpikir tentang apa itu kehidupan kekal, ternyata Tuhan telah memilih kita untuk diselamatkan. Em lebe dasarna maka nin kami ndai, versi Dibata enggo jelas. Karena sebelum saya ada pun, sebelum saya berpikir tentang apa pun, Allah telah menentukan, Allah telah memilih bahwasana memang kita enda enggo jadi sikerajangenNa. Maka clear. Bage pe tubuh kita ku doni enda, ndabuh kita ku bas dosa. Enda dibacandu bas pasal 1 ayat 15 seh ngadi-ngadi ayat 23, bage pe bas pasal 2 ayat 1 seh ngadi-ngadi ayat si pepituken, enggo jelas. I bas keberdosanta pe, Dibata dalam diri Yesus Kristus reh ku doni enda guna nebusi dosa-dosanta, gelah kita mulihi ersada ras Dibata. Jadi versi keselamatan Dibata enda, uga Ia merancang kita sebelum kita ada, bage pe kenca kita enggo lit enda, amin pe ndabuh ku bas dosa, bas pilihenta, e pe tetap keleng ate Tuhan ras dahina. La terjeng-jeng ngenca, makana nina ndai jenda ndai i bas ayat 6, seterusna, maka kematenta pe itebusina, seh maka kita nggeluh i bas kekekalan. E maka adi ngerana kita keselamatan versi Dibata, itu clear, itu jelas. Gundari keselamatan bas versi manusia nge enda perlu ipertangkasken. Ternyata keselamatan dalam versi kita bisa saja kita ragu, bisa saja kita yakin, bisa saja kita terus berjuang dalam keselamatan. Tapi bas teks enda ikatakenna makana, kerina kita harus percaya tentang rancangan Tuhan. Adi enggo tek kita nandangi rancangan Tuhan e kerna keselamatan, enda mbabai bana kita merespon keselamatan itu dengan perbuatan baik kita. E maka, Versi manusia si tuhuna, keselamatan itu adalah respon. Respon. Jadi bukan kita penentu keselamatan, tapi kita merespon keselamatan. Enda me merupakan bahan pengogenta bas berngi. E maka salah sada kita merespon keselamatan e, e me kap i jenda ikataken makana ras-ras kita ndahiken dahin si mehuli. Salah sada dahin si mehuli tengah-tengah gerejanta, e me kap i bas minggu enda ngerana kerna inventaris. Jadi si tuhuna, kekelengen ni Tuhan, keselamatan itu sudah clear, sudah jelas, itu adalah karya Tuhan dan itu tidak perlu kita ragukan lagi. Saja ngenca gundari bagaimana kita merespon keselamatan e, e me kap nggeluh i bas dahin-dahin si mehuli. Enda me responta sebagai ungkapan syukur atas keselamatan yang diberikan Tuhan. E maka responta bas minggu enda khusus kita berbicara tentang inventaris gereja. Inventaris gereja enda berbicara tentang dua hal. Gereja yang kelihatan dan gereja yang tidak kelihatan. Gereja yang kelihatan secara fisik. Secara fisik. Enda me kuakap ia berbicara tentang barang-barang ras si deban. Tapi gereja yang tidak kelihatan enda dalam artian bukan dalam bentuk gedung, tapi adalah gereja dalam arti sesungguhnya bas kegeluhenta e me kap dirita. E maka kekelengen ni Tuhan, bas wari enda lit enda hubunganna duana. Lit hubunganna duana. Bagaimana gereja yang hidup ini bisa memelihara gereja secara fisik, secara gedung. Jadi, lit kaitanna. E maka kekelengen ni Tuhan, i jenda isuruh kita, e me kap lit telu hal. Bagaimana kita merencanakan, bagaimana kita ngelitkensa, bage pe bagaimana kita memeliharasa. Jadi enda kaitanna, kualitas enda teluna ditentukan oleh kualitas iman orang yang ada di gereja itu sendiri. E maka, si pertama lebe merencana. Biasana, bas kegeluhen enda, adi keleng ateta, adi jadi ateta, pasti kita selalu berpikir tentang kebaikan bagi orang itu. Sebagai contoh saja, jadi pagi ateta sekalak jelma, la banci lang siukurken kai-kai saja si ban man bana. Dalam pikiran kita, kita sudah merancang itu semua. Apakah kita mau memberi sesuatu dalam bentuk barang? Apakah kita mau memberi sesuatu dalam bentuk perhatian? Apakah kita mau memberi sesuatu dalam bentuk motivasi? Yang penting, rasa cinta itu akan membuat kita memiliki perhatian. Adi enggo lit perhatian, la banci lang kita rancang. Bagem bas gerejanta. Secara fisik, kalau kita sudah mencintai gereja itu, la banci lang kita akan berpikir apa yang akan kita lakukan bagi gereja itu. Lit piga-piga pengalaman kami bas pelayanan. Melala kal bas kita enda merancang kebaikan untuk gereja di mana kita bisa beribadah, untuk kenyamanan bersama. Melala kal siukurken, bahkan musyawarah-musyawarah sidi kita juga banyak kita berbicara tentang kenyamanan kita. Itulah bentuk perhatian kita, itulah bentuk cinta kita terhadap gereja. Bahkan, lit sada seksi ilitken i tengah-tengah gerejanta, seksi perawatan sarana dan inventaris, PSI. E ngatakensa maka penting kal mewujudkan cinta kita itu. Kita membentuk sebuah gereja, membentuk sebuah seksi bas gereja itu di bawah sekretariatan. Artina memang, megati bas kegeluhen enda, bas kita kehidupan bergereja kita, la banci lang wujud daripada cinta kita itu memang dia dalam bentuk perhatian secara nyata. Melala. Jadi bayangken kami merenda, waktu kami melayani sepiga-piga daerah, tiap minggu, mungkin lit bage mis irancang Moria, pagi ban bunga hidup bas mimbar. Maka enggo irancang ne, rancang. Dipikirkan. Karena apa? Ketika dia melihat itu, ketika dia merancang itu, itulah bentuk cintanya bagi gereja. Jadi kang piga-piga irancangna. Aku pagi sekali sebulan kugusgusi pagi jendela gereja. Enggo lit bas pikirenna. Kenapa? Rasa cinta. Kang enda piga-piga reh ia ku gereja, napui saja, membersihkan. Itu rasa cinta, rasa peduli. Sadandu, bual nge kita pagi, keleng ateta gereja enda secara fisik, tapi kita tidak memikirkan gereja itu sendiri secara fisik. Kam lit nge merenda piga-piga idahndu gereja e, wari Minggu e. Lando bahisa, bagi, ya, jilen ka sapouna juma, bagem kira-kira. Senen seh Sabtu tambat kambing, tambat lembu deher gereja, jem kotorna kerina. Hari Minggu e pe la lit si mbersihisa. Lawah-lawah pe, i jenda. Spanduk Natal e tahun 2014, 2016 pe sangkut denga je. Alah. Asar burung hantu lit je bage. Tapi enda ngatakensa memang, orang yang mencintai pasti dia memikirkan apa yang baik. Enda me kepeken buah keselamaten yang salah sada bas berngi. Wujudnya adalah kita berpikir apa yang mau kita lakukan untuk gereja. Kenca bage, ngelitkensa. Ngelitkensa. Butuh ketulusan, butuh keikhlasan. Sebab itu berbicara tentang sesuatu yang hilang dari diri kita, dan itu kita persembahkan untuk Tuhan dan orang lain. Ketulusan dan keikhlasan. Asal la lit kenca ketulusan dan keikhlasan, pasti akan banyak tuntutan bas kegeluhen. Maka butuh i jenda ketulusan dan keikhlasan. Sebab i bas ngelitken inventaris enda megati, itu bukan untuk kita, tapi untuk Tuhan dan untuk pertumbuhan iman jemaat. Maka enda lebih sulit. Sebab enda berbicara tentang bukan hanya dalam pikiran, tapi dalam bentuk wujud. Oke. Melala kak jelma, melala ide-idena, tapi dia tidak bisa merealisasikan dalam bentuk perbuatan. Maka melala kang, maka bas jemaat enda pe melala nge enda usulan-usulan bage. Tapi aku memahami itu positif saja. Karena bagem kepeken situasi jemaat. Sebab bagenda, melala rusur persoalan tengah-tengah jemaatta soal inventaris kira. Tanpa kita sadari, sebenarnya akar persoalan itu adalah tipikal kita sebenarnya. Adi tipikal visual ia jemaat enda, ia jelimet kin, megermet kal. Apa yang bergeser di gereja itu pun dia tahu. Bahkan pernah bage dah kam khotbah saja aku bage, si ganjangen sekolah bage. E pe jadi mengganggu man bana. Ganggu kali. Kataken, dibanci pergermetken min sekolah nduh pendeta. Terganggu kali. Visual. Jadi dia melihat gereja ini dari segi seni bage. Maka la kenca bersih pana melket rabu-abu saja bage. Mis terganggu kin itu. Biasanya dia cerewet. Bersyukurlah ada orang seperti itu. Karena gereja kan semakin baik. Saja ngenca megati bagenda. Ngerana saja ngenca ka bage ia. Buka lit bage pindo, agak soal. Tapi enda ngatakenca kita harus bersyukur karena ada orang yang peduli. Lit ka deba tipikal jelma enda digital. Man bana la soal, apakah gereja, apakah ingan kundul e mode oda, apakah lampu e terang, la masalah man bana. Yang penting, masuk akal kerina man bana. Masuk akal dalam artian begini. Soal sedah kerina, wajar nge, la si ndahikensa. Aku katena je ndahikensa, la kusempat. Masuk akal e bage. Uga pe akapna la masalah gereja enda. Si penting man bana, la terubat. Bage kangen. Tapi lain ka ia tipe audio, kataken rusur. Gerejanta enggo kurang enda. Kenca kataken maka, oh, ini audio. Banyak. Tapi enda ngatakensa kepeken, makana dari tipikal ini kita bisa belajar juga. Kita saling melengkapi. Maka bas ngelitken si enda ras-ras ka kita. Labo ka harus seri kal ngelitken enda. Ada mungkin orang yang lebih anugerahnya, ya dia berikan. Diberikan Tuhan berkat lebih banyak, dia berikan lebih juga. Tapi ngatakensa maka, i bas ngelitken si enda pe perlu jenda ketulusan dan keikhlasan. Saya berbicara tentang kita persembahkan ini untuk orang banyak, untuk Tuhan. Em orang yang bisa diselamatkan ndai, dia tulus dan ikhlas. Gelahna ola ka reh kam bagenda, kenca berena ndai, e ka dalanna jungut-jungut, e ka dalanna merawa-rawa. Kubereken pe merana sapu-sapuhna gelah sapui gereja ndai. Enda lang. Kenca bereken sapu-sapuhna, ja kutamaken je lalap. Ya. Kenapa harus menuntut itu? Kenapa harus menuntut sangat banyak hal ketika dia memberi sesuatu? Jadi kata bijak deh, kan begini. Janganlah bebani orang itu dengan pemberian. Janganlah bebani orang itu dengan pemberian. Si erbahansa ia pe latih kapna ngalokenca. Kita pe la nyaman merekenca. E pe perlu ka sibereken sesuatu, tapi lit i je ateta sigunaken untuk kepuasan. E pe labo ka pas. Enda me orang yang beriman. Dia tulus dan ikhlas. E maka si peteluken i bas memeliharasa, enda me tahap si sangat sulit kan. Sangat sulit. Soal kata kuan-kuan kalak Karo dah kan bagenda, 10 pande tukang, sada pande kahkah, kalah si 10 pande tukang. Artina memang ngatakenca, 10 si ndahiken si mehuli, si merawatsa, tapi adi sada lit si ngorontangisa, talu si 10. Apalagi kap ndu 10 pande kahkah, sada ngenca pande tukang. Enggo reh lang. Lit kita jemaat umpamana i gereja enda si kebaktian 300 kalak. Kerina kita melketi gereja enda, sekalak ngenca mbersihkenca, nandangi latih. 300 kalak pe si ndahikenca, sekalak si melketisa, e pe ndekah. Maka jenda butuh kesadaran. Kesadaran. E maka kekelengen ni Tuhan, memang, ya, lit kin bas kegeluhen enda dekam. Kata bijak enda lit bas kaitan ras karakter. Bagenda. Membangun sebuah hubungan sangatlah mudah. Sama mudahnya ketika kita menghancurkan sebuah hubungan. Yang paling sulit itu adalah memelihara hubungan. Sama juga, kita bisa jatuh cinta pada pandangan pertama, tetapi kebencian itu juga muncul pada pertengkaran yang pertama. Yang paling sulit adalah membangun cinta, memelihara, mempertahankan. E maka bagem kepeken bas ngerawat ngelitken enda pe bagenda. Memikirkan apa yang baik untuk gereja itu bisa saja gampang. Dung kari PJJ enda kita dekam bisa ngelit sipikirken apa yang mau kulakukan untuk gereja. Banci sipikirken e. Tapi i bas ngelitkensa, banci ka sipala-palai. Das merawat se pagi, enda menjadi persoalan. Karena apa? Ya, ketika kita sudah berbicara tentang fasilitas orang banyak, uga pe i jenda melala kal butuh kesadaran bas dirita, bas teman-temanta guna memeliharasa. E maka, aku bagenda ngenca pengalaman. Kenapa orang Indonesia bisa tertib di Singapura? Karena di sana ada punishment, lit hukuman, buang sampah kam sekian. E maka erkite-kiteken sekian ndai rukur ia buang sampah. Adi jenda la lit bage. Gereja pe kita. Apai kam si la mbaba akuandu, lanai salah minter me ningen, uga pe babanang akuana. Adi kita la bage. Nah, kan boleh kak bage. Ise si nadingken sampahna i gereja enda la iperkuanken jemaat selama seminggu. Uga pe dekam pala-palenang, uga pe lanai boleh buang. Artina memang, i bas ngerawat si enda dekam, i bas memelihara si enda, enda butuh i jenda kesadaran. Jadi aturan mungkin ketika kita di situ bisa, tapi ketika kita pergi dari situ, banci kang lanai. E maka bagem kuakap ia, makana bas teks enda, wujud daripada responta tentang keselamatan e bas berngi enda maka bagaimana gereja yang hidup, e maka dirita memelihara gereja yang dari segi integritas. Baik memikirkannya, ras-ras kita ngukurkenca. Bage pe ngelitkenca si ras-rasken. Adi bas buku PJJ enda enggo jelas kal i jenda, i bas mulai pengadaan, bage pe nukursa, bage pe memeliharasa, enda enggo jelas kal itulis i jenda. Banci kari iogendu. Em kuakap ia kata Dibata si seh man banta, mari sipersembahken persembahenta man Tuhan, alu ras kita rende muji Dibata. Mari sibuka Kitab Ende-endenta nomor 272, siendeken kari ayat 1. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ngaloken kami kebenaran kataNdu. Buah kiniteken kami salah sada respon e me kap uga kami gereja si nggeluh enda memelihara inventaris gerejaNdu secara fisik. Kuajarindu kami, Bapa, maka nindu irencanaken kami, ipikirken kami, kai nge enda harus iban kami nandangi gereja. Kenca enggo mulai bas pikiren kami, totoken kami, e me kap pasu-pasundu kami, gelah lit ka buaten kami guna ngelitkenca. E maka erlajar kami bas ngelitkenca enda kami ikhlas ras tulus, sa enda man Tuhan bage pe kepentingen jelma si nterem. E maka si paling penting me kap uga ka kami ikut memeliharasa. E maka bereken man kami kesadaren, Tuhan, gelah ras-ras kami makekenca, memeliharasa, merawatsa, seh maka enda melala kiniulin turah i je. E maka enda me toto kami man bandu, ajarindu kami i bas keleng atendu. Bage pe kegeluhen perpulungenndu totoken kami, segelah ia pe kerina sehat mejuah-juah, sangap i bas geluhna, malem atena nggeluh, pasu-pasundu anak jabuna, rikut ras orang tuana ras keluargana, bage pe pendahin usahana kerina, Tuhan si memeliharakenca. Lit ka kin pe perbeben nggeluh perpulungenndu, enda pe Tuhan tetap si mereken gegeh man bana. Enda me dage toto kami man bandu, persembahen enggo endesken kami pe alokenndu gelah pakeken gerejandu ku bas pelayanenna. Reh kami bas gelar Yesus si ngajar kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bage alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa kami ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si la dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.